Horas madi hita saluhutna poparanyo puta raza silai sabunga siwalu turpuk namar hojahat tu silai nabulak. Saur nari jupang matikina dapat mau basta ima dinalao hita marsiajar songo topik perbedaan mangalap boruni tulang pariban nang dohot marpariban. Diobason mananginangi mahita marsiajar ima nani buaton ni ketua bidang adat tah opudepan idok rohanian asa girgir hita manangi-nangi asa lam gomos hita marsiajar asang giat hita salahutna tu atusna taringot tu paradaton manang na parbinotoan taringot tu perbedaan na mangalak boruni tulang pariban dohot namar pariban saunari partikianon tu pasahat haima tu bapa niba opudepan iman alaho patorakon nahobar tu topik ton partikianon tu pasahat haima tu bapai mau lihat Horas mari kita peparannya putar raja silai sabungan sualu turpuk namar hojaku silala hina bolak horas obar tu materi na di pasahat ni amata perlu gerakin ima perbedaan mangalak boruni tulang pariban dohot namar pariban ate nah molo di Siganupari tarhirana sarupa do akka istilah mangalak boruni tulang idok mar pariban dan itu mangalak pariban alai secara kenataan na marasing do pangatusion nior. Dia malak boruni tulang. Ahado na dimaksud dengan pariban, jala ahado na dimaksud do na mar pariban. Alarinon asa takas ma tapai hutihut dang pola gajang materion asa ahar watus do hita. Asa bui kita may barkhon ahado na dimaksud sian hata istilah natuluonate parjolo mangalap boruni tulang ya dua ima pariban olo dirokon sipata poriban ate itu si poriban inna ido arong musimat dokon mar pariban nah molo mangalak boruni tulang takas ima apala boruni ibotoni inang niba ido mangalak boruni tulang ate tentu di som ngata boto di akka persiajarata di area nau salpo so dia proses mangalap boruni tulang matakas tabahas banang tapa adar dan pola bera patorangon nami ate iba na mangalap boruni tulang matakas di sinon marsuha iapang bahasa dokon marsuha diapang sada apanginon ima ukuran volume di halak batak nobalga artina dang tersuhat dang terbilangi ima akka si pasahaton tu hula-hula jala dang terbilang pasu-pasu ni hula-hula tu hita parborona jadi si dokon marsua iapang nama dokon dang tarsuhat ate akka si palasarohani hula-hula songonenang sebaliknya akka pasu-pasu nam di jalan parborona sian hula-hulana ini ase dokon marsuat diapang ima polo pahala mangalak boruni tulang ate ya mata kasbera tabota teh nah molo marpariban dan itu ima
sahalak bawa mangalap sadaburua nasa marga dohot pangit tubuna manang dohot inongna manang dohot omakna nasa marga, baik itu marga turpuk manang pe marga parsadaan dan itu sarana si A tubuni boru sinorat sude peparan di oputta Raja Silai Sabungan sebelum turpuk boruna termasuk paribanda kan yido dakola sinurat dakola boru sinurat paribanda sude semua peparan di oputta Raja Silai Sabungan boruna sude paribanda hidup ate. Nah, bahaya prosesnya on, basongon na mangalap, buru, nah biasa artinya berjalan, songon normatif ate, berdalan dari sinon, sinamot, mardala marhata sinamot, mardala dari sinon, ima titimarakop ate, mardala dari si ulos sadari, songon na biasa. Dus non perdalan ni adat na do mangalap boru na di luar ni margani pangitubuna marang marga parsadaan ni pangitubuna songona mangudak konwangen iboto niba dan gitu apalah berenya mangudak kon dan gitu kan tetap nomor dalam titi marakup ate itu kan ima nah biasa ate, nah ima molo namar pariban ate. Nah molo namar pariban, on berarti nani alap ni sara-sara halakinon samarga. Si A mangalap boru B mana parsadaan, marga parsadaan. Si C mangalap baru si B termasuk marga parsadaan. Jadi sude pariban namaon mar pariban mahalakon ate. Jadi inatani sarasada bawa dagido na samarga marang na samarga parsadaan ido na namar pariban ate. Nah so dino misalnya molo sada borua tubuh di margaon na marhamaranggi dan itu si B marhamaranggi on akka boruaon na somangoli do be dan na semuli do be on marpariban do sudion boru di si A boru di si B boru di si C on marpariban akka boru nei ate marpariban doi ido marpariban tarimara na perlu si pada si pernami pangatusion ni natuluon dan pola gajang-gajang ate asa takas ta boto dia do para singan ni nama ngalak boru di tulang dia do artini pariban dia do artina mar pariban imana bo di patorak kami ate tungarong suku-sukun barhite-hite suku-sukunon bui lamdasip akka pangatusiota partikiano di pasar time itu amu mau tiba ya ya nomor saya mangalap boru di tulang ya dua mangalap pariban ya mar pariban nama pariban paupaton bolo masuk yang poin naon boru di tulang nasobu ulion. Oh, boru di tulang nasobu ulion ate. Itu boru di tulang nasobu ulion. Ayah pariban pun. Ido pariban nasobu, saru pare. Oh, pariban nasobu. Oh, iya. Boru di tulang nasobu ulion. Boru di tulang nasobu ulion. Tidak pariban. Oh, ya. Itu apa pariban di boru di tulang? Iya. Alang boru ulion. Iya. Lagi apa gak? Molo di doko boru di tulang nasobu ulion alana besat tadi. Besat. Minang bau. Lagi do. Tunggaretta do marpariba kusinon. Lagi do.
Ima boru ni Boru itu tulang ninata. Itu. Jadi boru di tulang. Boru Ay bolo tulang ni pardija gutta. Tulang ta dotong. Ale bolo tulang ta gabe bapak tua mana mah ni Bapak tua. Ini tuh. Itu ate. Pas deh. Jadi saat naik terbaida si jalo titi marakku. Jatimar di umat. Si jalo titi marakku karena orang si haha parhudul. Dohot anggi parhudul lagi dong. Iya. Buru A parboruon kan gabe anggi parhudul nih tulang nih hela. Itu kan? Tulang nih hela kan? Nah, semua nama udah mak. Sinorat, emang udah si dewang. Marabang tua do si jalo tu si jalo titi marak kopi alana ha parhudul muna diulau nih. Gawe marabang tua do tuh muna. Jadi molo borutta sa sitong na dagido tu tulang nih helata marabang tua dan marabang muda. Itu. Alana parhudul. Itu status ninon dan itu haha parhudul ale anggi pertubuh. Itu jadi siap pertubuh nah itu tong ibu dan itu esok kau matong dan itu tikina majalo unang atong kolam menang sendiri dan itu soalnya mau udah di son di pasar tami sinamu di Boruta gurang do di jalo hami sinamu di Boruta di hamu haha parhudul nami anggi pertubuh nami jadi hona dua na lasmaru hamu nama jalo jadi hamu besok nido mau lihat emang di hamu anggi parhudul nami alai haha parhudul nami kan itu kan asing do parhudul asing pertubuh jadi hadua ninon udah atong holan monang natong ibu atau dengan ongas yang dia bana ditutur alai saya tutup hot status nai dengan itu nah itu jadi ali itu ada saya dong istilah haha parhudul dan itu anggi partubuh molo haha parhudul do molo memang gijang do kita si walau turpuk ya udah otomatis dia haha kan itu doangin haha parhudul do haha partubuh jadi artinya nah sama-sama kita para neoputta raja sila sabungan si walu turpuk nama hojaku sila lahina bolak tarida marison nama hojaku sila lahina bolak tarida marison hatong haha parhudul haha partubuh mulu memang gijang tarap dan itu contoh misalnya si tukir si Allah mau gijang dan gitu Soalnya mau udah harus terusuk. Iya. Pasnya. Oh iya. Si kotari dari isi, gitu. Jadi kalau untuk misalnya perboru gitu, baru naturas nomor dok kusot dihamu haha parhudul nami, parhudul dohot haha partubuh tarida hita na walu turpuk nyon bolo laksada beda marga do bolang haha parhudul na batong asin tarida hita nyon si sada luluara si sada luburu si sada tato si sada paridahanan di sini patarida ono Pamanok itu dihamu haha parhudul nami raja sinura anggi partubuh nami iyalah hapali iya dah hapali muda kurang relevan tuh ida moloha ni parhudul gaya bang tua anggi ni parhudul gaya bang muda alana rang jenjang ni pertuwi amang tua amang muda Olo alai sen segi hatanaya to amang to dihamu haha parhudul nami iya seketika ini alai molo nunga mulak kan nunga udah dakin so nama udon dihamu mau lihat mah dihamu ha anggi parhudul nami
haha pertubu nami Iya. pula dia. Dan mereka tahu begini ramang tua inna. Oh, mau Jadi nasi jangan ada marga, pakai untuk mau masuk nasi sini. marga, Iya. ya, mau nasi marga iya. Ale mau kita ada peparan de putara ya sini sabungan, nunga dong di sana kini ani haha pertubu doh anggi Perhutul. para parhutul. Jadi pertubu do utibu nih. Sebelum adong haha perhutulon ngaperjolo kita mardongat tubuh nih. Marhaha maranggi di sok. Kata kunci mah. Seorang mau sinurat amang tuadoin padahal bebereku kan. Perjolo do kita ase hualap. Kan menang juga. Dan gitu. Kita ada berapa dulu. Nah, jadi alani do sudah kena kini ngani tapaula bose. Kalau memang kebetulan do haha per hudul anggi pertubuh katakan aja. Dihamu haha per hudul nami. Anggi pertubuh. Nah. Iya. Tarida mah kita nyon. Ate. Adong dobe terlebih tuang wakano posor ate. On agak tibodo huida ahon. Logika naon dagido hati-hati kita te. Dang adong ibagasan kamu son. Adong dobe. Bea tukang kekerna be abu ini pertikian. Ya oke. Jadi songoni teh dihita saluhna. Mulai ate mah dihamu akamanami. Marhite-hite perjumpaan tabor ginom. Saya martaba-taba ma akapangatusiyota pamorahon akapangatusyotabi. Ra mungkin nasa lelengon kurang takas taboto. Marhite-hite hita na marsifat darah borginon lam atus ma taboto. Mulai tema dihita, mulai tema dihamu. Marsanga matuhatta, marsanga mau putara jasile sabungan, marsanga marakita peparanda putara jasile sabungan sualu turpuk namar haujatu sila lahin abolak horas manida. Horas.